Дзэлыкъуэ щӏыналъэм и нэхъ жылэжь дыдэхэм ящыщщ Малкэ къуажэр. Малкэм и тхыдэм уриплъэжмэ жыӏапхъэщ ар хьэблиплӏу зэрызэхэсыр, Ашэбей, Хьэжыхьэблэ, Хьэгъундыкъуей, Трамхьэблэ. Цӏыху миниблым нэблагъэ зыдэс жылэр лӏакъуэ куэду зэхэсщ. Абы щыхьэт тохъуэр езанэ курыт еджапӏэм щӏэс сабийхэм къызыхэкӏа лъэпкъхэм я тхыдэм теухуауэ зэхыхьэ ирагъэкӏуэкӏар. Лъэпкъ хэха зэхуэс яӏащ лъэпкъхэм, ауэ нобэ лъэпкъ зэхуэскъым. Иныкъуэхэм зэпеуэ жаӏэм, зэпеуэкъым. Мы мыхьэнэшхуэ иӏэу нобэ екӏуэкӏыну ӏуэхугъуэм зыхуагъэхьэзыра ныбжьыщӏэ, щӏэблэ къэхъухэр я лъэпкъ къызыхэкӏа хабзэ, нэхъыжьым пщӏэ зэрыхуэщӏын хуейр, нэмыс зэрыхуэщӏын хуейр, я лъэпкъым къыхэкӏа цӏыху дахэхэр, зыдэплъеинхэр нэхъ кууэ къапщытэжу, Абы теухуауэ сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи зэхуахьэсауэ сабийхэм я лъэр щӏэкӏыу, загъэхьэзырауэ дахэу куэд дагъэлъагъуну дащыгугъри деплъынщ. Лъэпкъыр цӏыкӏуми инми, дэтхэнэ лъэпкъми пщӏэ иӏэн хуей, пщӏэ яӏэщ жылэм дэс лъэпкъхэм Кӏуэкӏуэхэ, Щоджэнхэ, Къардэнхэ лъэпкъ нэхъ лъэпкъышхуэу дэсхэщ. Абы къыщынэмыщӏ мы нобэ лъэпкъ пщыкӏухым загъэхьэзырахэщ дэтхэнэ лъэпкъми цӏыху узыншэ, цӏыху еджа, цӏыху лэжьакӏуэшхуэ къахэкӏахэщ. Нобэ я набдзэм я нэхъыжьхэри телъу ныбжьыщӏэхэр хуабжьу щыгугъыу, щыгуфӏыкӏыу екӏуэкӏынущ. Малкэ курыт еджапӏэ езанэр япэ дыдэу мы школым мы къуажэм яухуа еджапӏэхэм щыщщ. Иджысту щитӏрэ блыщӏрэ хырэ сабийуэ щӏэсщ ди еджапӏэм. Егъэджакӏуэ хъарзынэхэр щолажьэ, коллективыр коллектив цӏэрыӏуэщ. Цӏыху куэд ди республикэм, ди къэралыгъуэм цӏэрыӏуэ щыхъуауэ мы школым къыщӏигъэкӏащ. Абыхэм ящыщщ академик Микитаев псори дызэрыгушхуэр. Абыхэм ящыщ дэ ди школыр къэзуха Кӏуэкӏуэ Жэмалдин, абыхэм ящыщ Кӏуэкӏуэ Тэлэдин, нэгъуэщӏ цӏыху куэд цӏыху цӏэрыӏуэ куэди къыщӏэкӏа ди еджапӏэм. Дэ ди районым илъэс куэд щӏауэ фольклорно-этнографический фестиваль жери щокӏуэкӏ. Нобэ дэ едгъэкӏуэкӏ мероприятиер а фестивалым щыщу ара. Пэж дыдэу зигу къэкӏари лъэпкъ зэхыхьэ тщӏыну, фестивалыр апхуэдэу едгъэкӏуэкӏыну зигу къэкӏари егъэджакӏуэхэра, нэхъыбэу хэлэжьыхьари сабийхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэщ. Ауэ лъэпкъ къекӏуэлӏахэм хыхьэну мурад зыщӏу зигу ирихьу дэ къыддэзыӏыгъахэр ахэр лъэпкъ пщыкӏух мэхъу. Абы нобэ я унэцӏэхэр, я къежьапӏэр, я лъэпкъхэм зэрыгушхуэ цӏыхухэм теухуауэ хэт буклет игъэхьэзыращ, хэт къытепсэлъыхьащ, хэт уэрэд итхащ, хэт нэгъуэщӏащ, щхьэж зэрыхузэфӏэкӏым ещхьу, зэрыпагэ нэгъуэщӏ гуэр, ягу къинэжын гуэр яӏэми, мис ахэр псори къагъэлъэгъуэну яужь итащ, къехъулӏауэ къысщохъу. Сабийхэм нэхъыбэ дыдэу зытеухуар сабийхэм ящӏэн хуейщ, езым я лъэпкъым и закъуэу щымыту, дэ ди къуажэм дэс лъэпкъхэм я тхыдэр, абы зэрыгушхуэу, я цӏэ лъагэу зэралъагъужын, зэраӏэтыжын куэд цӏыху зэраӏэр, мис абыкӏэ сабийхэр щӏэпӏыкӏын хуейуэ къытщохъури, ди гуапэщ сабийхэми яфӏэгъэщӏэгъуэну загъэхьэзыращ, езым я лъэпкъхэм нэмыщӏ адрей ди еджапӏэм къекӏуалӏэ цӏыкӏухэм я лъэпкъхэм теухуа куэд къащӏауэ къысщохъу нобэ. Езанэ курыт еджапӏэм и спортзалым лӏакъуэ къэс ягъэуват пщӏантӏэ цӏыкӏу. Щхьэж и лъэпкъ тхыдэр нэхъ дахэу къызэригъэлъэгъуэным хуэпабгъэрт. Пщӏантӏэ къэс дэлът унагъуэкӏэрэ къахуэнэжа хьэпшыпхэр, дэфтэр къаугъуеижахэр, лӏакъуэ тхыдэхэм щыгъуазэ узыщӏ тхылъхэр, къинэмыщӏ хьэпшып зэмылӏэужьыгъуэхэр. Адыгэхэм сыт щыгъуи загъэщӏагъуэу щытащ я хьэщӏэщым цӏыху пщӏэ-щхьэ зиӏэхэр къыщыувыӏэм и деж. Щхьэщытхъужыныр зигу темыхуэ лъэпкъым а зым и гугъу ищӏыну ифӏэфӏт. Адыгэ хабзэжьым тету щхьэж и пщӏантӏэ нэхъ шхыныфӏэ зэрищӏыным, хьэщӏэ нэхъыбэ къызэрыдишэным и ужь итт. Дэри хьэщӏэщ куэдым дыкъыщыувыӏащ. Ди нэхъыжьхэм дагъэщӏахэр дощӏэ, ӏуэрыӏуатэкӏэ дощӏэ, итӏанэ Налшык дыкӏуэри архивым дыхэплъахэщ, абы къыхэтхар зы купщӏэщ. Минрэ щийрэ хыщӏрэ хы гъэм Мэшыкъуэ и цӏэу Евсейхэ ейуэ мыбыкӏэ къэӏэпхъуащ. Абазэхэм дащыщу, абазэхэм дащыщщ, абазэ лъэпкъымкӏэ дыкъыхэкӏщ, абы къакӏуэри къэкӏуа. Абы иужькӏэ Мэшыкъуэ мыдэ хэщӏыпӏэ щищӏщ абыми, Ашабэ къуажэм ара минрэ щийрэ хыщӏрэ хы гъэм япэу къэкӏуа. Абы къыпкърыкӏыжауэ мыдкӏэ мыдкӏэ Аслъэнджэрий. Аслъэнджэрий къыхэкӏыжауэ Нащрэ Шамрэ. Мис абы дэ дыкъытекӏыжауэ аращ. Нобэ ди зэхуэс дахэр хуэфӏын Алыхьым тхуищӏ. Унагъуэу унагъуэ пщыкӏуий мы къуажэм дыдэсщ, нэхъыбэ дыхъунущ, Алыхьым жиӏэм тӏэкӏу-тӏэкӏурэ тӏэкӏу-тӏэкӏурэ хыдогъахъуэ. Сэ жысӏэну куэд схужыӏэнукъым, ауэ дэтхэнэ зым нобэ кърихьэлӏами фӏыкӏэ зэхъуэхъун Алыхьым псори дищӏ, гуфӏэгъуэ къытхудэкӏуэну Алыхьым къыщӏигъэкӏ. Чэбархэ нэхъыбэу здэсыр мащӏэ. Сотскэ дэсхэщ, Налшык дэсщ, Куба дэсщ, основнойр нэхъыбэ унагъуэр унагъуэ тӏощӏым щӏигъу мыбы дэсщ. Дыкъызытекӏахэр, дыкъыздикӏа щӏыпӏэхэм иридгъэплъэжащ ди нэхъыжь дяпэ итахэм, абыхэм я историехэм хэдгъэплъэжауэ тхыгъэ ягъэхьэзырауэ щыӏэщ. Ар и кӏэм нэсыпакъыми, хьэзыр хъумэ, опубликовать ящӏыну щытщ ауэдэу. Нобэрей ӏуэхум теухуауэ дахэ куэд пхужыӏэнущ. Нобэ лъэпкъыу мыбдеж щызэхуэсам, мыбы щӏэмыхуу нобэ къримыхьэлӏахэм, псоми зэхуэхьэсауэ Алыхьым фӏым дыхуишэ псори, мураду яӏэр Алыхьым къаригъэхъулӏэ. Мы ӏуэхур нобэ къезыхьэжьам къаруушхуэ зрахьа щӏалэгъуалэм и гъэсэныгъэмкӏэ нэхъ тегъэщӏауэ щапхъэ куэд нобэ ягъэлъэгъуэну щытщ. Гугъу дехьащ мы ӏуэхур организовать ящӏыну, ауэ къехъулӏауэ сэ къызолъытэ, псоми къыдолъытэри, дэ Ечэбар лъэпкъым къыдбгъэдэкӏыу псоми дехъуэхъуну дыхуей, я мурад къехъулӏэну, узыншэну, фӏы хуэзэну, я щӏалэгъуалэм заужьыну, дахэу щыӏэр къехъулӏэнуи, къримыхьэлӏахэри, нобэ мыбы щыӏэхэри псоми зэхуэхьэсауэ цӏыхур зыщӏэхъуэпс дахэ гуэр дунейм щыӏэу щытмэ, Алыхьым псоми къарегъэхъулӏэ. Нобэ мыбы кърихьэлӏа лъэпкъ псоми сехъуэхъун сыхуейт. Я уафэ къащхъуэу, я щӏылъэ щхъуантӏэу, жьантӏэм дэту нысащӏэу, хъыджэбзыр я щӏалэу, лыжьым нацӏэ къыӏуигуэу, ӏуэрэ гурэ я куэду, уардэунэжьу, выжь укӏыпӏэу, къихьэм хъушэ кърихьу, икӏым акъыл ирихьу, илъэс куэдкӏэ дыгъэпсэу. Ди нэхъыжьыфӏхэ, фи гур щызу, фи фэр дахэу, фи пщӏэр ину, фи щхьэр лъагэу, фи лъэр зекӏуэу, фи нэр къаплъэу, пщӏэр мыкӏуэду, бын насыпкӏэ фыпсэуну, хэхъуэкӏэ куэдрэ фыгуфӏэну, фи цӏэр зэи мыкӏуэдыжыну, быну щыӏэм я анэ-адэм япӏыжыну, псэр зыщӏэхъуэпс фӏыгъуэмкӏэ Тхьэшхуэр къытхуэупсэну солъаӏуэ. Пщӏантӏэ-пщӏантӏэкӏэрэ дыкъызекӏуэху, еджакӏуэ цӏыкӏухэм къызэхуэса псом ирагъэлъагъуну ягъэхьэзыра теплъэгъуэхэр ирагъэжьащ. Ауэ абы ипэ тхьэмадэхэм я псалъэ щӏэдэӏуащ. Адыгэм хабзэр и бзыпхъэщ. Адыгэм ӏуэху иубла иужькӏэ хъуэхъукӏэ кърегъажьэ. Дэри нобэ а хабзэр ткъутэнкъым. Махуэшхуэ лъэпкъ зэпеуэр хъуэхъукӏэ къызэӏутхынщ. Ди Тхьэу Тхьэшхуэ, ди Тхьэу закъуэ, уафэри щӏылъри зезыгъакӏуэ, фӏы къызыбгъэдэкӏ. ӏуэху къедгъэжьам фӏы къытхудэгъакӏуэ, псынщӏэу текӏуэ, фӏы теӏуатэ, махуэу дывгъэублэ, фӏыкӏэ дывгъэух. Ди нартыжь лъахэу хэкужь уардэ, дуней щӏыналъэм и жэнэт. Зэкъуэшыныгъэр вагъуэ лыду ди къэралыгъуэм къыщоӏэт. Уи бэракъ лъапӏэу мамырыгъэр, къует хуитыныгъэ къарууэ. Лъэпкъ лъагъуныгъэм удогъафӏэ. Ефӏакӏуэ, къуажэ Ашэбей. Насып хэкӏыпӏэу ӏуащхьэмахуэ, уи бгырыс хабзи умыхъуэж. Уи щӏыб щошэсыр уанэ махуэ, лъэпкъ зэгурыӏуэ, зэдэӏуэж. Зэныбжьэгъугъэр къуршым хуэдэу, зэхуос уи лъэпкъхэр Ашэбей. Псыхьащи жыру ди лъэпкъ тхыдэр, и гъуазэщ дыгъэр ди пщэдей. Лъэбакъуэ пчыхукӏэ нэхъ уефӏакӏуэу, си хэку дыщэ, зыбоузэщӏ. Уэ насыпышхуэм уныхуэкӏуэу, гуфӏэгъуэ тыгъэ къытхубощӏ. Зи жагъуэ пщащэ уэ удахэщ, хьэщӏэу къытхуэкӏуэм ягу уимыху, фӏыгъуэр уи бынхэм зэӏэпахыр, къытхэткъым зыри дэ хуэмыху. Гуащӏэдэкӏ инкӏэ батыр дгъэшу, си хэку, удощӏыр уэ къулей. Уи тафи, къурши лъэпкъ зэкъуэшхэр щопсэу зы быну, мэхъур бей. Щымычэу пытщэу ди гуфӏэгъуэм, лъэбакъуэ пчыхукӏэ дощӏыр лъэщ. Уэ ди зэфӏэкӏым хыбогъахъуэ, си лъахэ дыщэ, догъэлъэщ. Нобэрей фестивалыр къызэӏуахыу, ар хъуэхъу псалъэкӏэ ирагъэжьэну утыкум къыдогъэблагъэ Нафӏэдзокъуэ Хъусейн. Ныбжьэгъухэ, хьэщӏэ цӏыкӏухэ, нобэ. Малкэ къуажэм икъукӏэ праздникышхуэ едогъэкӏуэкӏ зэхуэс. Мыпхуэдэ зэхуэс иджыри къэскӏэ Малкэ историем иткъым. Мы мыбы къызэхуэсауэ хъуар зэуэ къызэзыгъэпэщам школыра, школым къекӏуэ микрорайон мыбы къекӏуалӏэрар. Мыбы нэмыщӏкӏэ школитӏ иджыри дэтщ ину, ауэ мыбы зэӏуахауэ мы зэхуэсыр ирагъэкӏуэкӏри, Алыхьталэу дыкъэгъэщӏам фӏы дигъакӏуэ. Кърихьэлӏауэ хъуам узыншагъэ Тхьэм псоми къывит. Мыр фщымыгъупщэн Алыхьым ищӏ. Адэкӏэ зыкъэгъэпхъуэн, мис мыбы нэхъыфӏу евгъэкӏуэкӏыу, ин фыхъуауэ иужькӏэ, учитель фыхъуауэ иужькӏэ, унафэщӏ фыхъуауэ иужькӏэ, мис мыпхуэдэ зэхыхьэхэр евгъэкӏуэкӏыфу, къуажэм лӏы фыхъуауэ, хъыджэбз цӏыкӏу фыхъуауэ Алыхьым къыдигъэкӏ. Адэ-анэ фиӏэщ псомикӏи, фи адэ-анэр Алыхьым фхуигъэпсэу, зимыӏэжхэмикӏ Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэхэ. Нобэ псоми къагъэлъэгъуэну мис зэӏуаха унагъуэ къэскӏи, Алыхьым нэхъри нэхъыбэ ищӏ мыхьэр. Жьыщхьэмахуэ Алыхьым ищӏ мы къызэзыгъэпэщахэмикӏ, школым и унафэщӏхэмикӏ, фэрикӏ узыншагъэ Алыхьым къывит, еджэныгъэра нэхъыщхьэри Алыхьым фӏыуэ къэзыухын фищӏ. Фӏэхъус гуапэ фызох къекӏуэлӏа псоми. Гухэхъуэщ нобэ мы тлъагъу дахагъэр. Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏ щхьэусыгъуэм ящыщщ бзэр, хабзэр, фащэ, щэнхабзэ жыхуэтӏэхэр. Аращи, нобэ лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏ щхьэусыгъуэ псори мыбдежым зэдыдолъагъури, ар гухэхъуэщ, дахэщ ахэр хъумауэ зэрытлъагъур. Хэхау сэ си гум щӏохьэ мы ди сабий цӏыкӏухэм анэдэлъхубзэ къаӏулъэлъу мыбдежым а макъыр щызэхэпхкӏэ абы нэхъ гухэхъуэу сыт щыӏэ дунейм. Дэ нобэ мы лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏхэр иджыри зы сщыгъупща абдежым жысӏэну, лӏакъуэхэра. Лъэпкъыр зыщӏ лӏакъуэхэр. Мис мыбдежым адыгэ лъэпкъым и лӏакъуэу мыбы дэсхэр псори зыкъагъэлъагъуэу ара. Сыт и уасэ ахэм зыкъагъэщӏэрэщӏэжыну нобэ? Зэи дигу дгъэкӏуэд хъунукъым. Зэзэмызэ дыгужьеяуэ адыгэр докӏуэдыжти, адрейти модрейти жыдоӏэ. Сэ си гугъэ, иджыри апхуэдэу сыгупсысэну сыхуей, дэ зэи дыкӏуэдыжынукъым. Сэ нобэ мы тлъагъур а ди лъэпкъым и дахагъэхэм къыхихыжу ара? Сыхуейт сэ Ажэгъей дэс, мы къуажэ дахэм дэс ди лъэпкъэгъухэм дахагъэрэ фӏыгъуэрэ фыщымыщӏэну, дунейр псэуху мы къуажэри фыпсэуну адыгэ лъэпкъым и гъусэу. Тхьэм къуажэдэсхэр къуажэ махуэ фищӏхэ, Тхьэразэ къыфхуохъу псоми. Егъэджакӏуэхэмрэ сабийхэмрэ лъэпкъ зэхыхьэм къыдэкӏуэу ягъэлъэпӏащ уэмрэ щӏымрэ зэрызэпцӏ лъандэрэ адыгэм къыдекӏуэкӏ мафӏэщхьэтыхь махуэшхуэр. Жьэгу пащхьэ тхьэлъэӏум ехьэлӏа хъуэхъухэмкӏэ, дауэдапщэхэмкӏэ гъэнщӏат нэӏурыт щащӏа теплъэгъуэхэр. Уэ жылэ махуэу Тхьэм и нэфӏ къызыщыхуэнхэу, зыхэзыххэр фыкъэдаӏуи адрейхэр вгъэжэфыж. Нобэ дэ ди гуфӏэгъуэшхуэщ, нобэ дэ ди тхьэлъэӏушхуэщ. Тхьэлъэӏушхуэ дэ зэщӏэкӏыр гъэрэ щӏырэ щызэхэкӏырщ. Маржэ, фынежьэ, маржэ, фынакӏуэ, фынытхуеблагъэ, фынытхухэт. Нэхъыжьхэм я псалъэм фыщедэӏуэнщ, нэхъыщӏэхэм я джэгум фыныхэплъэнщ. Нэхъ ӏущӏэр къыщынэхуэнущ, нэхъ лъэщхэр щызэхэкӏынущ. Къэфэнухэр ди куэдщ, уэрэдкӏи дыбейщ, лэкъуми дгъэжьэнущ, тыхьджэгури щыӏэнущ. Псори хьэзырщи, зыхуеижыр зыщ, фынытхуеблагъэ, фынытхухэт. Нэхъыжь зыгъэлъапӏэм и щхьэ лъапӏэ мэхъу. Аращи, акъылэгъуу лъыдогъэс тхьэмадэу къытхэтыну нобэ дызыщыгугъыр. Фӏыкӏэ Тхьэ зэтэн ди тхьэмадэ лъапӏэ, утыр къыпхуозэш, езэш дымыщӏэжу жыпӏэм дедэӏуэнущ. Мы гъащӏэ дызытехьэр тхуэмахуэу, ди ӏуэхухэр къыдэхъуу, ди хъуэхъухэр тхуэзащӏэу, ди щӏалэхэр лӏыпхъэу, ди хъыджэбзхэр нэмысыфӏэу, нэхъыжьыфӏыр ди куэду, мыкӏуэдыжыну ди тхыдэу. Мис мыпхуэдэу дызэхыхьэрэ Тхьэм фӏыкӏэ делъэӏуу, дыщӏэлъэӏур къытхуищӏэу, тщӏэ хьэрычэтым берычэт къыхилъхьэу, ди гуэни Тхьэ зэпыту, къитх пэтми хэмыщӏу. Зэтещӏыщӏэ диӏэну, анэхэм я гур мамыру, мамырыгъэ тщхьэщыту, етӏанэгъэ пӏалъэ Тхьэм фӏыкӏэ дынигъэс. Уэшх удзыфэм зэрихабзэу, уафэ иныр имыгъабзэу, уэсыр щӏохур зэщӏикъуэж, и бгыр фӏыуэ щӏикъузэж. Еуэщ абыи ежьэжащ, гъадэщӏыдэм хыхьэжащ, ар и щӏыкӏэу гъатхэ хъуащ, гъэрэ щӏырэ зэхэкӏащ. Иджы бзум къраш уэрэд, нани къехь мафӏэщхьэджэд. Жылэ махуэ тефсэу, дызисар узыншэу, зы лъэдийм щхьэмыжитӏ къыпыкӏэу, зы унагъуэм тӏу ирищӏэу, бэвымрэ берычэтымрэ къыфхилъхьэну сохъуахъуэ. Ди Тхьэ, къэхъумэ ди губгъуэ дэ ттракъукӏар, нобэ дызыщыгугъыр, бзэм къимытӏасэ тхьэлъэӏури мы ди губгъуэм лъыхьэс, мы ди хэку тӏэкӏуми ӏэфӏагъэкӏэ лъэӏэс. Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыр, абы и къэкӏуэныр зэпхар мис мы щӏэблэ къытщӏэхъуэращи, мы илъэсыщӏэр дызытехьэм щыщӏэдзауэ дэтхэнэ зы цӏыкӏуми я узыншагъэр куэду, я акъылым хэхъуэ зэпыту, дэрэжэгъуэр я куэду, гуфӏэгъуэр фщамыгъащӏэу, хабзэр ящымыгъупщэу, псэун Тхьэм ищӏ. Аращи, ди тхьэлъэӏур и кӏэм нэблэгъащ, шэч хэмылъу, фэри тӏэкӏу фешащ. Ауэ мы закъуэмкӏэ долъаӏуэ, тхьэлъэӏу зэхуэщӏ хъуэхъум фыкъедаӏуэ. Ди Тхьэу Тхьэшхуэ, гъэщӏэ дызытехьэм махуэ тхуэхъуну, хъуэхъу нэхъеякӏэ ар етхьэкӏыну, ди нэхъыкӏэ хъуар гъэщӏэм къыхуэнэну, ди нэхъыфӏу хъуар гъэщӏэм дэкӏуэну. Уафэр къащхъуэрэ щӏылъэр щхъуантӏэу, бжьэщ зэрыгъэнтӏэӏу мыхъумэ, натӏэ зэрыгъутӏэӏу щымыӏэну, Тхьэшхуэ дыкъэзыгъэщӏам жиӏэ. Фӏыщэу тлъагъуу ди хэкум хэкулӏ ӏущхэр къащӏэхъуэу, къащӏэхъуахэм дедаӏуэу, зэдэӏуэжыр ди хьэлу, ди хъыджэбзхэр хьэлыфӏу, ди щӏалэфӏхэр жыджэру, зэхущӏэджэ тхэмылъу, дунейм дыщыгуфӏыкӏрэ езы дунейри къытщыгуфӏыкӏыу, ди Тхьэ Тхьэшхуэ дыгъэлъагъу. Амин. Аращи, етӏанэгъэ пӏалъэ Тхьэм псори фӏыкӏэ дынигъэс. Псыхъуэм фежэхи, кхъуэбэгумэ дыгъужьбэгумэ мы илъэсыщӏэ псым зыхамыгъапскӏэ щӏыкӏэ, зэнзэныпскӏэ зывмыгъэпскӏ. Фи узыншагъэр игъэбыдэнщ, фи узыфэхэр фкӏэрихынщ. Фыжэ! Къэдэӏуахэри Тхьэр арэзы къыфхухъу. Хьэщӏэщхэр куэд хъут, дыздыдыхьар мащӏэт. Ар къэтлъытэри иджыри пщӏантӏэ куэд къызэхэткӏухьащ. Мы нобэ ӏуэхугъуэ дахэ кърахьэжьами, тхуэфӏын Алыхьым ищӏ къуажэу дэсу лъэпкъыу хъуам. Къызэзыгъэпэщахэм Алыхьыр арэзы къахухъухэ. Лъэпкъым теухуауэ къуажэм Шыбзыхъуэ лъэпкъ, Шыбзыхъуэ унэцӏэ зетхьэу тӏощӏ дыдэсщ. Хьэулейуэ уэрам дэт къытхэткъым Алыхьталэм и фӏыщӏэкӏэ, ди нэхъыжьхэм я фӏыщӏэкӏэ. Мэлажьэ, мэшхыж, мэшхэжхэр, ди еджэр йоджэ. Къэдлэжь тшхыжу, ди мыӏуэху зедмыхыу сэбэп дыхъуфмэ, дыхъуу уэрам дэмытуэ ди ӏуэху зыдохуэж лъэпкъым. Мис мыуэдэ дэрэжэгъуэ цӏыхум езыта, ди сабийхэм езыта къызэзыгъэпэщахэм тхьэразэ къахухъухэ. Куэдрэ мис мыуэдэ ӏуэхугъуэ дахэ Алыхьым кърыригъажьэхэ. Ди гуапэщ, ди щӏэблэр къызыхэкӏар, ди лъэпкъым и тхыдэр ящӏэу ди щӏэблэ цӏыкӏухэр къэдгъэхъеинуи. Щӏэблэ куэду Тхьэм къыдит, фэ кърихьэлӏахэри тхьэразэ къыфхухъухэ. Ди нэхъыжь диӏэхэр Тхьэм тхуигъэпсэу, куэдрэ дяпэ Тхьэм тхуригъэтхэ. Къуажэм лъэпкъ куэд къызэхуэсащ мыбдеж, лъэпкъ узыншэ Алыхьым ищӏ, жылэ узыншэ Алыхьым дищӏ. Гугъу къыдехьэми, берычэт бесыным жыдоӏэ. Жыжьэу уӏэбэжмэ, Цӏыпӏынэхэр къызытехъукӏауэ Аслан Цыпинов жиӏэу щыӏэ, ар зымыцӏыху. Мис мыбдежым дей къыдалъхуа, ар и анэр къыбгъэдэсщ. Ар зымыцӏыху, ар и лэжьыгъэфӏкӏэ, и губзыгъагъэкӏэ зымыщӏэ зырикӏ. Мы дуней псом адыгэу щыӏэм къацӏыхуу ауэдэ лӏы цӏэрыӏуэу щыта. Ар щӏыжысӏэр Аслъэн итхамкӏэ Цӏыпӏынэр къызытехъукӏар Сванетием къраха зы щӏалэ цӏыкӏу шым кӏэсу къахьа. Абы пыӏэ щхьэрыгъа, пыӏэ бацэ, цыпэ, цыпэ, цыпэ банэ хэуати, щӏалэ цӏыкӏу къатхьам сыт фӏэтщынур, мыр унэцӏэ иӏэн хуей, лъэпкъ иӏэн хуейщ щыжаӏэм, и пыӏэм бацэти, цыпэ, цӏыпӏынэкъым, цыпу зэрыщытын хуейр, цы. Ауэ ар иджы къыпхуегъэзэжынукъым, псоми къызэращӏэр Цӏыпӏынэщи, Цӏыпӏынэм къытена, къызытехъукӏар а щӏалэ цӏыкӏурауэ жаӏэ. Цыпэ, Цыпынэ, абы ар унэцӏэ хуэхъури, абыкӏэ къежьа. Декабрист Якубович жиӏэу щыӏа. Абы и послание, абы и письмо мы Кавказым и тетым дей етх. Мыуэду Цӏыпӏынэ Исмэхьил жари щыӏэщ. Зы щӏыпӏэ гуэрми мэлъаӏуэ мы щӏыпӏэм итӏысхьэну. Ашэбей жыхуаӏэм ӏэпхъуэнуми хуит тщӏымэ жери, абы и сэбэпкӏэ, а Якубовичым и сэбэпкӏэ Цӏыпӏынэхэр мыбы къэкӏуа Ашэбейм. Си гумрэ си псэмрэ ныфхуохъуэхъу. Сэ Цӏыпӏынэхэ сранысэу аращ, икӏи срапхъу. Ауэ Алыхьыр арэзы къыхухъу, сэ сахуэарэзыщ, зэрыцӏыхугъэу, я цӏыхухъу хъуар лэжьакӏуэу, цӏыху щабэу, цӏыху къаугъэншэу апхуэдэу зэрекӏуэкӏыр. Игъащӏэм лэжьакӏуэшхуэ ар. Ы-ы жымыӏэж. Сахуэарэзыщ. Я нысэ игъащӏэм фыз къаугъэ ящӏу, ар ирагъэкӏыжыну яужь иту, ар къашэжыну яужь иту, бзаджэ жаӏэу, апхуэдэ хьэл зиӏэ зыри Цӏыпӏынэхэ ядэслъэгъуакъым. Алыхьым зэрылъэпкъыу игъэузыншэ. Сэ сахуэарэзыщ. Лъэпкъым и набдзэ жыхуиӏэм хуэдэу Амырхъан и шынэхъыщӏэу ар, Цӏыпӏынэ Аслъэн, ар зымыцӏыху адыгэ лъэпкъ здэпсэууэ зы щӏыпӏи щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Аслъэн и лэжьыгъэ куэд къыумыгъащӏэу куэд улъагъу жыхуиӏэрати, а гъащӏэ мащӏэ тӏэкӏу къигъэщӏам Аслъэн хузэфӏэкӏар хузэфӏэкӏауэ цӏыху куэд щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Адыгэ лъэпкъым и закъуэкъым, Цӏыпӏынэ лъэпкъым и закъуэкъым, дэнэкӏи щыӏэ цӏыху тэмэмхэм япэ увыпӏэр имыубыдмэ Аслъэн и кӏэкӏэ зэи къакӏуэкъым. Зэи тщыгъупщэнукъым. Адыгэ хабзэм и щэхууэ, адыгэ хабзэм дахагъыу, фӏагъыу хэлъу абы къыдихыжу цӏыхубэм я дей нихьэсыфар. Нобэ ар мыпсэужми, тхуэпсэущ ар зи кӏуэцӏ къикӏа Цацэ нэхъыжьыфӏу лъэпкъым къызэрыхыхьэрэ лъэпкъым ӏуэху къэхъуамэ, Цацэ а ӏуэхум хэтмэ, псори зэфӏэкӏауэ ябжу, мис апхуэдэ цӏыхуу Цацэ нобэр къыздэсым ди лъэпкъым хэтщи, Ялыхь, лажьэ и кӏуэцӏыкӏыщӏэмкӏэ илъэгъуа лажьэ ӏейр, гуауэ ӏейр ӏэщӏыб хъууэ, мис нобэ Аслъэн и кӏуэцӏ къикӏауэ, Аслъэн и фэеплъу къытхуигъэна щӏалитӏым абы къимыгъэщӏар къебгъэгъэщӏэну, Цацэ ахэм яфӏ я дахэ куэд илъагъуну, мис и хъыджэбз дыгъэл къыхуэнахэм ар щамыгъэгъупщэуэ я ӏуэхугъуэ дахэхэмкӏэ, я дуней тетыкӏэ дахэхэмкӏэ Цацэ и гур хагъахъуэу куэдрэ куэдрэ Цацэ тхуэпсэуну Алыхьым жиӏэ. Нобэрей ди зэхуэсыр Алыхьым фӏы ищӏ, Алыхьым псоми фӏы къытхудигъакӏуэ, лъэпкъымикӏ, къуажэм дэсымикӏ хэмыщӏу куэд. Мис иджысту дэс лъэпкъхэм нэхъыбэ къахэхъуэ фӏэкӏа мыхъуу, Алыхьым куэдрэ мис нобэ щӏэдзауэ абы Алыхьым зыкъыдегъази нэхъыфӏ фӏэкӏа Тхьэм димыгъэлъагъу. Кӏуэкӏуэ лъэпкъыр Малкэ дей Балъкъ ӏуфэ къыщетӏысэхауэ щыта минрэ щийрэ пщыкӏуз гъэм щыгъуэ. Абы щыгъуэ къетӏысэхахэм ящыщ Хьэжы, абы иужькӏэ старшинам и къуэдзэуи лэжьауэ Хьэбыж Кӏуэкӏуэ. Абыхэм акӏэ къатехъукӏа уэдэ зэкъуэш бын къэӏэпхъуэжри, минрэ щийрэ блыщӏ тӏощӏрэ блы гъэм абы щыгъуикӏ къэӏэпхъуэжщ абыми зэкъуэш гуп къыдэтӏысхьэжауэ щыта. Трамэхэм къакӏэлъыкӏуэри Трамэхэмрэ дэрэ куэд щӏауэ дызэкъуэшу дызэблагъэ. Ауэдэ зыгуэркӏэ дызэрыубыдауэ дыкъекӏуэкӏти, Трамэ хьэблэр дей къыщытӏысыжар абыхэм яужь иту дэри дыкъэкӏуэжа, япэ итуи къэкӏуэжаи хэтщ. Лъэпкъ зэхыхьэм нэгъуэщӏ зыри хэмытами, Кӏуэкӏуэхэ я закъуэ къызэрагъэпэща концертымкӏэ, гъэлъэгъуэныгъэмкӏэ зэхуэсыр гъэнщӏа хъунут. Абыхэм я гупыжкӏэ къуажэдэсхэм я пащхьэ уэрэд щыжаӏащ Ашэбейр зи адэжь лъапсэ Кърым Иринэрэ Кавказ Ищхъэрэм щыӏэ республикэхэм фӏыуэ къыщацӏыху Сокъур Ольгэрэ. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэм тхьэмадэу щыӏа Нафӏэдзокъуэ Хъусейнрэ ӏутӏыж Мэжидрэ пщӏантӏэ къэс дыхьэурэ щыхьэщӏащ. Дэри абыхэм закъыкӏэрыдмыгъэхуу иджыри хьэщӏэщ-хьэщӏэщкӏэрэ дыкъызекӏуащ. Тэтэркъанхэ умыцӏыхум тхыдэм еплъи къыбжиӏэнщ. Тхылъ умыщӏэм зэрыщытыр къызэупщӏи сэ бжесӏэнщ. Тэтэркъанхэ ди пщӏантӏэжьым фыкъыдогъэблагъэ. Адыгэхэм зы Адыгэхэм зы лъэпкъи диӏэу къыщӏэкӏынкъым блэкӏа зэман гугъум и блэкӏа зэман гугъум езыхэр къызытехъукӏа зи нэхъыжь хэмыта. А зэманыр гугъуехь а зэманыр гугъуехькӏэ, гуауэкӏэ, щӏэныгъэкӏэ гъэнщӏат. Зэманыр тегуплӏэу гъащӏэр къатехьэлъэу арагъэнт. Гъыбзэм и псалъэхэр къызытехъукӏа насыпыншэу зэман бзаджэм дыхалъхуэ. А лъэхъэнэм псэуа ди нэхъыжьхэм я хабзэ, я нэмыс, я унагъуэ яхъумэжу, лӏыгъэшхуэ зэрахьащ. Абыхэм ящыщщ узэрыгушхуэ хъун Тэтэркъан къызытехъукӏа зэкъуэшищ пщыхэу Тэтэрхъан Магомет, Кургъуокъуэ Жэнболэт. Ахэр Урысей псом я пщым деж Петербург лӏыкӏуэу ягъэкӏуауэ щытащ. А зэманым зауэшхуэ Урысей-Кавказ зауэм и къэхъукъащӏэхэмкӏэ я щхьэ кърикӏуэну щыхъум, адыгэхэр хы Фӏыцӏэ ӏуфэм къикӏри Къэбэрдейм къэӏэпхъуащ. Ахэр Жантемыр къуажэм иджырей Прогресс къыдэтӏысхьащ. Урысей пщым ахэр къызэригъуэту къыщащӏэм ипкъ иткӏэ я унэцӏэр яхъуэжын хуей хъуащ. Хьэрф хъыр кхъыкӏэ яхъуэжри, Тэтэркъан хъуахэщ. Ди нэхъыжьхэм зэрыжаӏэжымкӏэ, Тэтэркъанхэ я лъабжьэр убыххэм я деж къыщожьэ. Дэ дрогушхуэ икӏи зэи тщыгъупщэкъым Хэку блэкӏа лӏэщӏыгъуэм лӏыхъужьыгъэ зэрахьэу Хэку зауэшхуэм хэта Тэтэркъанхэм. Жыгыр зи уасэ къыпыкӏэщ, цӏыхур зи уасэ къилэжьщ. Тэтэркъанхэм ди лъэпкъ жыгыр и лъабжьэр быдэу, кууэ щӏым хэтыну, къудамэхэр ди нэхъыжьхэрщи куэдыну, тхьэмпэхэр ди щӏэблэрщи ибэкӏыну Тхьэм жиӏэ. Нобэрей махуэр махуэ дахэу къызощтэ, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, сэ си ныбжьым апхуэдэ ӏуэху къехъуэкӏауэ сщӏакъым. Илъэс блыщӏым сынэса щӏалэгъуалэм мы ӏуэхур кърахьэжьати, дэ ядэтӏыгъыгъуращ. ӏейуэ ди гуапэщ, илъэс къэсым зэхуэдэу нобэ къапщытар зы илъэскӏэ аргуэру уӏэбэжрэ псори занщӏэу къыпхуэщӏэн ди лъэпкъым и къежьапӏэри иухыпӏэри. Ар адэкӏэ ягъэкӏуэтэну сэ согугъри, тхуэфӏын Алыхьым ди лъэпкъым яхуищӏ, мыбы къекӏуэлӏахэм я ӏуэхури дахэ Алыхьым ищӏ. Фӏыкӏэ, фӏыкӏэ зэхъуэхъун Алыхьым къытхуищӏ псори, нобэрей зэхыхьэ дахэр ди гуапэщ, тфӏэфӏщ. Зи фӏыщӏэр, зи фӏыщӏэр сэ къэслъытэр сабийхэращ, егъэджакӏуэхэращ. Мис къуажэ администрацэр абы хэлэжьыхьауэ щӏыпӏэ, берычэт бесын, ӏейуэ, ӏейуэ ди гуапэ хъуауэ тхуэмыухыжу ауэдэ, ауэдэ ӏуэхугъуэ тлъэгъуащ. Дэ ди лъэпкъым и тхыдэр куум. Малкэм и закъуэкъым Урысбамбэтхэр здэсыр. Малки дэсщ, Сэрмакъи дэсщ, Къуэгъуэлъкъуей къуажэжьми Зытыурыхукӏэ дызэджэми дэсщ. Краснодарский крайм, Успенский районым, аул Урупскэми дэсщ. Армавир и хъуреягъэкӏэ унагъуэ зыхыбл дэсщ Урысбамбэтхэ ейуэ. Урысбамбэтхэ Германиеми щыӏэщ, ауэ куэду щыӏэкъым. Урысбамбэтхэ Ставропольский краймикӏ унагъуэ зытхух щыӏэщ. Дызэкӏэлъокӏуэ, дызэролъагъу, тхузэфӏэкӏкӏэ дызэдоӏэпыкъу. Урысбамбэтхэ теухуауэ лъэпкъ жыгыр дгъэхьэзыращ. Лъэпкъ жыгым къыджеӏэ дэ Урысбамбэтхэ и ӏуэхур къыщежьар. Иджы дэ дыкъыщежьа, ди лъабжьэр къыщежьа нэхъыжьым зэрыжаӏэмкӏэ, тенджыз Фӏыцӏэм и ӏуфэм дыкъыщежьа, Таманский полуостров жыхуиӏэм. Абы дыкъикӏри Сочэ и гъунэгъуу дыкъэтӏыса. Сочэ и гъунэгъуу дыкъыздэса къуажэм и цӏэр Бабуков аул жери урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Бабыкъухэ я къуажэм дыкъыдэтӏысхьа. Абы дыкъыдэтӏысхьэри зэрызехьэ къызэрызехьэми зэманыр гугъу-сыгъу хъунт, мыкӏэ нэхъ щӏы нэхъыбэ хуей хъунт, мыкӏэ дыкъыумыкӏыу мыхъуу дыкъокӏри Бабыкъум и къуажэр Малкэ Балъкъ псым и ӏуфэм къыӏутӏысхьа къакӏуэри. Абы къыӏутӏысхьа нэужькӏэ минрэ щийрэ пщӏы гъэм, минрэ щийрэ тӏощӏ гъэм Ермоловым и зэманым Ермоловым и унафэм дыщӏэувэнукъым, Ермоловым и жиӏэмрэ дэ жытӏэмрэ зэтехуэкъым жари, къуажэ хыщӏрэ тӏурэ, хьэблэ хыщӏрэ тӏурэ Кубанкӏэ Псыжькӏэ екӏуэкӏа. Нтӏэ, абы Урысбамбэтхэ абыкӏэ екӏуэкӏа, абыкӏэ екӏуэкӏри Хьэжрэтым нтӏэ. Хьэжрэтым екӏуэкӏри Хьэжрэтым дыщыӏа. Минрэ щийрэ хыщӏрэ бгъум нэсыху, минрэ щийрэ блыщӏ гъэм нэсыхукӏэ дыщыӏа. Абы къуажэ Хуэдзым дэса, Къандор и къуажэм дэса. Лашэпсынэ жыхуиӏэм абдежым щыса, дыдэса, ди нэхъыжьхэр дыщыпсэуа. Абы Истамбылакӏуэ дыкӏуэну жари къызэрехьэжьэри пщыкӏуз хъууэ къежьэщ абыми Урысбамбэтхэ Къуэгъуэлъкъуей къуажэм къэсауэ къэралым докӏыж, Истамбыл докӏуэж жари абдей нэсауэ Къуэгъуэлъкъуей къуажэм и губгъуэм дей, Къуэгъуэлъкъуей къуажэм дей щысу. Къуэгъуэлъкъуэр щӏэупщӏа, мыбдей къэтӏысар хэт сымэ жери, Къуэгъуэлъкъуэр къуажэпщурат, лӏакъуэлӏэш лъэрызехьэт, Андзорхэ Къуэгъуэлъкъуэ зэкъуэш Джырандыкъуэ и къуэр. Абдежым севгъэпсалъэм, ар зыхуейр сыту пӏэрэ, здэкӏуэр дэнэу пӏэрэ, къыздэкӏуэжыр дэнэу пӏэрэ, жари щыпсалъэм, Къуэгъуэлъкъуэмрэ Урысбамбэтымрэ щепсалъэм, Урысбамбэт Мухьэмэдымрэ Урысбамбэт Бэчыррэ, Бэчырыр дыкъызытехъукӏыжара, Сэрмакъри къызытехъукӏар, мыдрейр къызытехъукӏар Бэчырра. Дэ Истамбылакӏуэ докӏуэж, мыбдей дыкъыщыувыӏауэра, жэщ хъуащ, кӏыфӏ хъуати дыкъэувыӏауэращ щыжаӏэм щыгъуэ, Истамбыл нэс фыщӏэкӏуэр сыт жаӏэ? Мыбдежым дэ зэрыхъу фыхъунщ, къуажэм фыкъыдэтӏысхьэ, жылэм фыкъыдэтӏысхьэ. Дэри дыуэркъщ, фэри фыуэркъщ, фэ фыбеслъэн уэркъыура, дэ дылӏакъуэлӏэшщ. Дауэ щымытми, дызэзэгъыну соплъ, фымыкӏуэ абы нэс, гъуэгум фытемыхьэ, жаӏэ. Мы ди къуажэжьым фыкъыдэтӏысхьэ, жаӏэ, абы дэ дэтӏысхьа, Къуэгъуэлъкъуей дэс Урысбамбэтхэр абы дэтӏысхьэри, абы дыкъытехъукӏа. Мыкӏэ минрэ щийрэ блыщӏ гъэм Урысбамбэт Теувэж, ари абы къикӏыжщ абыми къакӏуэри, мы къуажэм къыдэтӏысхьэжа Малкэм, сыту Малкэкӏэ дызэджэм а зэманым Ашэбей жаӏэу щыта. Мыпхуэдэ махуэ лъапӏэкӏэ Алыхьым куэдрэ дызыхуигъазэ, тхуэфӏын Алыхьым ищӏ. Пщыукӏхэ мы Къэбэрдейм иугуэшауэ унагъуэ щищрэ тӏощӏрэ исщ. Малкэ унагъуэ пщыкӏутху дэсщ. Унагъуэ гуэрхэм хьэгъуэлӏыгъуэ гуэр екӏуэкӏыу мы щӏалэр хэт, хэтхэ зейр жери пщым и къуэр щӏэупщӏа. Ну, и дуней тетыкӏэр сэ сщӏэрэ, и псэлъэкӏэ сытхэм теухуауэ игу ирихьа хъунтэкъым, мо пщым и къуэм игу ирихьа хъунтэкъыми, Пщыукӏхэ ейщ, мыпхуэдэщ, мыра мыращ жери щыжраӏэм щыгъуэ, пщы иукӏын сэ сщӏэрэ, джэд иукӏыфыну фэ теткъым жери мо щӏалэм къыщыжраӏэм щыгъуэ, къыщӏишри пщым и къуэр иукӏащ. Апхуэдэу итщ тхылъым. Джэдмышх лъэпкъым теухуауэ сэ схужыӏэнущ лъэпкъыр ижь-ижьыж лъандэрэ къызэрыунэхурэ лӏыхъужь куэд дызэриӏэр, лъэпкъыфӏу, лъэпкъ дахэу къызэрекӏуэкӏыр, узытепсэлъыхьын еджа куэд дызэриӏэр, пщӏэ къызытепхын, щапхъэ зытепхын куэд дызэриӏэр схужыӏэнущ. Ди лӏыжьхэр зауэм хэтащ, Герой Советский Союз диӏэщ, ар продолжать зыщӏын диӏэхэщ, Джэдмышх Руслан хуэдэ нобэр къыздэсым илъэс пщыкӏущкӏэ начальник милицэу лэжьауэ иджысту глава администрацэу къуажэм щылажьэу, пщӏэ хуащӏу, нэмыс хуащӏу, ди щӏалэгъуалэхэри гъэсауэ, еджауэ тэмэму къотэджыр, пщӏэ ящӏ, нэхъыжьхэм хуащӏу, нэхъыщӏэр ящӏу, я нэмысыр яӏыгъыжу апхуэдэ лъэпкъщ дыкъызыхыхьар, дызыхэсыр. Мы нобэ дгъэхьэзыра ӏуэхур ди лъэпкъым теухуауэ дгъэхьэзырауэращ. Дэ диӏэщ Джэдмышх псыкъелъэ жиӏэу минрэ щийрэ блыщӏрэ хы гъэм а щӏыр приватизировать жыхуаӏэм хуэдэ ищӏауэ Джэдмышх Мет и цӏэкӏэ щыту ар диӏэщ. Къалмыкъ Бетӏал и анэр яукӏыну къашауэ къезыгъэлар Джэдмышх Къазий жыхуиӏэращи, мис абыхэми тхауэ тэмэму тетхыхьауэ ди тхылъхэри, ди документхэри псори зэхуэхьэсауэ ахэр пэж тщызыщӏын тхыгъи диӏэхэщ. Ди щӏалэ, ди лӏыжь куэд зауэм хэтащ Джэдмышх Къэралбий, Джэдмышх Ӏэмырбийхэр. Алыхьым узыншагъэ, гуфӏэгъуэ къыдит. Пщэдейрей махуэри гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм къытхупищэ. Тхьэм адыгэ лъэпкъыр дригъэфӏакӏуэ, мамыру, тыншу, дызэгурыӏуэжу, дызэдэӏуэжу Алыхьым дыздигъэпсэу. Япэращи, псом нэхъэ нэхъапэр мамырращи, Алыхьым ди республикэр мамыру игъэпсэу, ди къэралыр мамыру игъэпсэу, сабийхэр узыншэу, сабийхэр дгъэджэнрэ дгъэсэнрэ фӏэкӏ нэхъ гукъеяуэ димыӏэу Алыхьым дигъэлажьэ. Ди щӏылъэр дахэщ, ди тхыдэр дахэщ, дызэрыгушхуэ, дызэрыпагэ. Куэд ди историем хэлъщ, ар тщымыгъупщэу, ди фӏыр тщӏэуэ, ди ӏейри тхуэмыгъэпщкӏуэ, а ди ӏейр фӏыкӏэ тхузэхъуэкӏыу, апхуэдэ щӏэблэ тхуэгъэсэну Алыхьым дыпигъэлъэщ, Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Къуажэ узыншэ, къуажэ дахэ, къуажэ бей Алыхьым ищӏ Малкэ къуажэр. Жылэ псэухукӏэ зиузэщӏын хуейщ, къуажэм зиузэщӏын хуейщ. Нобэ дэ дызэрыхуейм хуэдэу псы теухуауэ, къабзэныгъэ теухуауэ къуажэр зыхуей иджыри хуэдгъэзакъым. Ноби школи, сыт хуэдэ организаци абыкӏэ захуэдогъазэ. Икӏи долъэӏу, къабзэныгъэ щыӏэмэ, адэкӏэ къуажэм нэхъыфӏкӏи зиузэщӏынущи, абыхэм яужь дитщ. Икӏи къыдэхъулӏэну согугъэ, лэжьыгъэшхуэ дяпэкӏи къытпэщылъщи, икӏи дыпэлъэщыну зыдогъэхьэзыр, къуажэр зэгуроӏуэ, зэгурыӏуэгъэ дэлъщи, зэгурыӏуэм къехъулӏэну ӏэмал имыӏэу. Зи бзэ, зи хабзэ, зи тхыдэ зыщӏэж щӏэблэ ущиӏэм и деж лъэпкъым и къэкӏуэнур зэрымахуэнур уи фӏэщ мэхъур. Малкэ къуажэ щекӏуэкӏа лъэпкъ зэхыхьэми уегъэгушхуэ, гугъэр епсыхь. Тхыдэ куу зиӏэ къуажэм и куцӏыр зэрыузыншэм и щапхъэщ Ашэбейр. Щыӏар зыщӏэжрэ къэкӏуэнум хущӏэкъуу. Апхуэдэущ зэрыпсэур адыгэ жылэжьыр. Апхуэдэущ зэрыпсэун хуейр сыт хуэдэ жылэри. Ефӏакӏуэ Хьэжыхьэблэ, хэгъахъуэ Хьэгъундыкъуей, зыузэщӏ Трамхьэблэ, уей-уей жегъыӏэ Ашэбей.